akuluakulu pajatu dzulo kunafala kanema amene amazungulira masamba mchezo ndi kanema ameneyo amaonesa zonena kuti amayi ogwira ntchito zapakhomo anayankhulidwatu mawu achipongwe kunyozedwa kwambiri ndi abwana awo amene ndi achizimayi. Tikukhulupirira kuti ambiri tinamutsata kanema ameneyo, ifenso tinabwera kuzampanga publish kanema ameneyo. Ndipo potsatira kufala kwa kanema ameneyo pali bungwetu limene limamenyera ufulu wa anthu amene amagwira ntchito zapakhomo kapena kunena zona kuti domestic workers. Bungwe limenelo limadziwika ndi dzina loti Domestic Vulnerable Workers Association kapena kuti DOVWA. Ndezi kuonera kuti bungwe limeneli ataona kanema ameneyo amene tikuti anafala m'masamba mchezomo apezeka zonena kuti atulusa chikalata pa nkhani yokhuzana ndi kanema ameneyo. Ndi amene amasogolera bungwe limeneli amene watu ndi a Dominic Makawa amafotokoza kunena zonena kuti pa zimene zachitika kuti adona amenewo amalalatira amayi antchito yapakhomo zimenezo ndi zosalondola sanachire bwino. Ngati panali zolakwika amangoyenera kusata njira yabwinobwino yofunatu kubweretsa mtendere pakati pa iwo abwanawo komanso wantchito amene anamuchosa ntchito pamene amamuthera mawu. Ndi Amakawa anapitiriza kufotokozera kunena zona kuti iwo bungwe lawo ndoti lazipereka kuti likayimire mayi amene amanyozedwa mukanemawu ku bwalo la milandu makamaka kuti akapeze chilungamo pa mmene zinakhalira mukanema ameneyo. Tikukhulupirira kuti ambiri tamuonera kanemayo, ifenso monga tafotokoza kale kuti tinapanga publish. Ndi anamaliza ndi kupempha anthu amene angathe kuzindikira uthenga okhuzana ndi amayi amene aja kapena kuti ma details awo amene angathe kuwaziwa atheno kulumikizana ndi bungwe limeneli ndi cholinga choti awathandize pa chipongwe chimene akumana nacho kuchokera kumene amagwira ntchito kuja. Ayi ndithu makosana taonatu pamenepo zijati makamba dzulo kuti nkhanza sizikuyenera kumachitika ku dziko kuno. Kuli malamulo amene amakhudzana ndi anthu ogwira ntchito, ndi ngati munthu waphwanya malamulo makamakatu ogwira ntchitoyo abwanawo amangoyeneranso kutsatira malamulo mene amafotokozera. Nakhala zonoti anatsatira malamulo bwinobwino zinakathanso kuyenda bwinobwino, panalibe ena aliwonse amene anakatha kuyankhulapo. Koma pa zimene zinachitika zija zotsatira zake ndi zimenezi taziona ndithu. Kumafuna kutamika kujambula kanema kuti inuyo mmadziwa kuyankhula kapena inu ndotere kandati ndinu achuma ndi zina zotero, zotsatira zake ndi zimenezi. Tikukhulupirira kuti amene aja adona aja kumene aliko aphunzira china chake, komanso anthu ena amene amachita mchitidwe ngati umenewo aphunzira china chake kumakhalatu bwino ndi anthu, osati chifukwa choti ndi wantchito wapakhomo ndi kuti alibe ufulu titha kumuyankhula kapena kumuchita china chilichonse. Palibeno china chilichonse chimene chingachitike, kulibe kumene angasume. Kulitu bungwe limeneli lomwe tikukhulupirira kuti ambiriso mwina silimadziwa kuti kuli bungwe ngati limeneli limene limadziwa kuti Domestic Vulnerable Workers Association, silimadziwa ambiri. Tikukhulupirira kuti tazindikira pamenepa after incident imeneyi. Ayi ndithu uthenga ndi umenewo kwa amene tikwaziwa masiteni amene aja nkhani yake ndi imeneyi, akuti chilungamo chipezeke, alandire ndithu chilungamo osati angowerusidwa ngati mene anawawerusira muja. Nkuthekato mwene maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikufotokoza zonena kuti abungwe la Domestic Vulnerable Workers Association iwotu azipereka kuti athandize mzimayi amene ananyozedwa ndi abwana ake makamakato pamene amamuchosa ntchito, kuti bungwe limenelo lakonzeka kuthandizatu mzimayi ameneyo. Ngati maganizo amenewo alipo, fotokozani comment section, koma mulemekezanso maganizo anzathu. Tsekulewa panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitha kutipeza mosavuta.